Sel rõõmsal hetkel unustage kõik, mis ränk ja range. Ei õnnepäevil olema pea töö ja vaeva vange. Kui tulev päev on täna peidetud me eest, siis sina vaid veini joo ja armastatu embusesse lange. Nüüd tõuse kaunis laps ja minu südamele, sa rohtu tuues ava oma palge ilu hele, sest ühe kannutäie veini juua võime, veel enne kui me saame saviks kannudele. Kui savi kauniks voolitakse mõnes kannu pihas, siis süüdi joodik on, kes purustab ta tüli ihas. On palju pihtu saledaid ja pehmeid käsi olnud, mis armastuses vormis ta, kuid ära lõhkus vihas. Koraani lugemassa õpetatud mehi kuuled, kuid tihti puhuvad neil muude kiusatuste tuuled. Üks imesõnum kirjutatud peekri ääre peale, sest lakkamatult loevad seda igaühe huuled. See leeve kevad tuul, mis suudle võite suid, on hea. Ja õite saasa palg, mis kaetud oli kuid, on hea. Sa ära räägi mööda läinud talvest, see on nukker. Kui rõõmsal ajal sa ei mõtle aegu muid, on hea. Kord targalt tune näona mulle sõnum toodi. Miks magad seal, kus õitses roos ja veini joodi? Miks teed sa seda, mis on nõnda surma moodi? Sa veini joo, sest une jaoks saad mulla voodi.